og við nú ætlum við að kíkja á atriði frá menntaskólanum í Reykjavík. Flutt verður siguratriði úr söngkeppni skólafélagsins sem fór fram í febrúar. Það Ingibjörg Iða Auðunadóttir sem að syngur lagið Cranes in the Sky eftir Solange. Ragnheiður Ingunn Jóhannsdóttir syngur Bakrater og strengileika Páll Viðar Hafsteinsson, Auður Indriðadóttir og Steinunn Þormar. Gjörðu svo vel. You're crazy.